Hi, boys and girls. Welcome back to English Class with Teacher May again. Today, we are going to practice the reading together. Meet Sama from Egypt. Firstly, I want you to watch the country. It is Egypt. Let's get started. Today's country is Egypt! Welcome to Egypt. Egypt is in Africa. The main city is called Cairo and it is the largest city in Africa. About 5,000 years ago in Egypt, lots of exciting things were being discovered. The people living there at the time are now known as ancient Egyptians. They built big pyramids, some of which are still there today, thousands of years after they were built. The ancient Egyptians invented many things we use today, such as eye makeup, breath mints and toothpaste. They had beautiful jewellery, statues and objects made from gold. They did not write words using letters like we do today. Instead, they drew pictures. This is how to write ABC. A vulture, a foot and a basket. ABC. In ancient Egypt, their kings were called Pharaohs. They are often pictured wearing headdresses with long pretend beards. They had a boy king called Tutankhamun who was only 10 years old when he became king. His treasures were found and can be seen today in museums. The most famous of these is this gold mask. It is kept in a museum in Cairo. It will probably never be moved anywhere again as it's so old and fragile it could easily break. This mask has a collar like a necklace. This is common in ancient Egypt. Often on statues and in paintings, people are wearing collars like this. How to explain mummification to young children? Well, if you leave meat or fruit lying around, it goes bad. In ancient Egypt, they found that drying things out and wrapping them in bandages meant that they would last longer and not rot away. They didn't really do this with food though, they did it to people and animals. Egypt is a hot and sunny country. It doesn't rain very often. There are large areas of desert. These are like giant sandy beaches but without the sea. They can be hot and lonely places which are hard to live in. No trees, no water, no food. People sometimes ride animals called camels to get across the desert. Camels are ideal as they can go a long time without drinking water, so they are comfortable in the desert. Luckily, running through Egypt there is a big river called the Nile. The Nile is the longest river in the whole world. From up in space you can see the Nile as it looks green. This is because nearly all the plants and trees in the whole country are growing around the river. They need to be there so that they can drink water and grow. In Egypt they speak a language called Arabic. It is very different sounding to English. Let's try some. To count to 3 in Arabic they say Wahid, Ithnan, Thalatha. Can you try it? Nice and quiet to begin with. Wahid, Ithnan, Thalatha. Now a little bit louder. Wahid, Ithnan, Thalatha. Now let's shout it as loud as we possibly can. Wahid, Ithnan, Thalatha. Great! We can now count to 3 in Arabic. In Egypt, they don't say hello. Instead, they say Marhaban. Marhaban. Wow. Look at your book on page number 29. Page 29. See, listen, and read along. Meet Sama from Egypt. Ahlan wa sahlan. My name is Sama, and I live in Egypt. My brother's first birthday was on Thursday. My mother and father had a big party. They made a lot of food. Our friends came to the party. There were 2 large cakes and 13 small cakes. There were cookies and thin sandwiches too. We played music. Then we danced and sang. It was fun. ต่อไปนะคะเด็กๆลองมาดูความหมายของ exercise C listen and read along ด้วยกันเลยจากเนื้อเรื่องเลย Miss Sama from Egypt Sama นะคะอยู่ประเทศอียิปต์ค่ะถูกต้องเลยนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในรูปภาพเป็นรูปของซามาเธอยิ้มสวยมากเลยค่ะไปดูประโยคที่ซามาเขาพูดเลย
Alan was Salan My name is Sama and I live in Egypt ประโยคนี้หมายความว่าอะไรคะโอเคเด็กๆมาดูตรงนี้ค่ะ Alan was Salan เท่ากับ hello หมายความว่าสวัสดีนะคะสวัสดีประเทศอียิปต์ My name is Sama ฉันชื่อ Sama และฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศอียิปต์เก่งมากค่ะไปดูย่อหน้าต่อไปเลย My brother's first birthday was on Thursday ประโยคนี้ง่ายเลยค่ะลูกเราต้องอ่านจากด้านหลังไปข้างหน้านั่นก็คือจุดเริ่มต้นตรงนี้ birthday วันเกิดครั้งแรกนะคะ first อันดับแรกครั้งแรกของนะคะน้องชายนั่นเองของฉันตรงกับวันพฤหัสค่ะวันเกิดครั้งแรกของน้องชายฉันคือวันพฤหัสนั่นก็หมายความว่าน้องชายอายุ1 ขวบนั่นเองต่อไปเลยนะคะ My mother and father had a big party คุณแม่และคุณพ่อจัดงานเลี้ยงใหญ่โตเลยนะ They made a lot of food และทั้งสองท่านก็ทำอาหารเยอะมากเลยทีเดียวนะคะไปดูย่อหน้าที่3ค่ะเป็นรูปอาหารเต็มโต๊ะเลย Our friends came to the party เพื่อนๆนะคะหลายคนเลยของพวกเรามางานเลี้ยงปาร์ตี้เหมือนกันนะ There were 2 large cakes and 13 small cakes There were มีความหมายว่ามีค่ะมี 2 large cakes เค้กอะไรคะก้อนใหญ่2ก้อนนะที่คุณครูวงกลมเลยเค้กช็อกโกแลตและเค้กสตรอเบอรี่รวมถึงนะคะเค้ก13 small cakes เค้กชิ้นเล็กค่ะ13 ชิ้นน่าจะตรงนี้นะคะนี่นะนับดูนะคะ13 ชิ้นไหมนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ในจานสีเหลืองนี่เลยนะคะ13 ชิ้น There were cookies แถมยังมีคุกกี้ด้วยนะอันนี้คือคุกกี้ค่ะ and thin sandwiches too มีแซนด์วิชแผ่นบางๆเหมือนกันนี่เลยค่ะแซนด์วิชอยู่จานสีเขียวเนาะอาหารเต็มโต๊ะมากเลยนะไปดูรูปที่4ค่ะรูปที่4 We play music พวกเราเล่นดนตรีกันนี่ค่ะลูกดนตรีที่เขาเรียกว่า tambourine ค่ะนะคะเป็นดนตรีเคาะให้จังหวะเสียงเพลงได้ Then we danced and sang และพวกเราก็เต้นการร้องเพลงกัน It was fun มันสนุกเลยค่ะเรื่องก็มีอยู่แค่เล่าเรื่องวันเกิดของน้องชายมีอาหารมากมายให้รับประทานและกิจกรรมในงานเลี้ยงวันเกิดของน้องชายสามานะคะ Let's move to check your understand exercise D Page 29. D. Choose the correct answer. Number 1. What happened on Thursday? เกิดอะไรขึ้นในวันพฤหัสบดี A. Her brother had a birthday party. B. Her friends made a lot of food. Yes, the correct is A. Her brother had a birthday party. Number 2. How many small cakes were there?
มีเค้กชิ้นเล็กทั้งหมดกี่ชิ้น A 2 B 13 I saw black vent. Your mom vented? Why would your mom vent? Exactly. This guy has no logic. The answer is B 13 Number 3. What did they do at the party? พวกเขาทำอะไรในงานเลี้ยง A They got presents B They danced The answer is B. They danced. Okay, it's time to do your workbook today. Open to page number 27. Exercise D. At the last time, do you have any question? Okay, I want to say thank you. See you again next time. Goodbye.